Kan beliau, "Banting Bang Chandra Reni," keceknyo. Sampaikan bana ka gunjainyo, tatumpang salam lagi ka bagi dunsanak basamo dari Bang Chandra, eh. Dek Bang Chandra yo Iren nan ka mambantiang, kalau selain pado tu indak, keceknyo. Iyo, basaba pulo kandak den alun, miriangkan sudah ko lambek lai golai ka manang, basaba samantaro. Nan dulu tetap kito dahulukan, bak ibaraik mandi ka pincuran. Indak doh kandak ka tatagun, sungguahpun kito sado nan iko, kok indak bana saruang bak durian, sanabu kami lenongkan juo. Jadi kesabaran mamak dunsanak, harapan kami samalam kini. Oh, dari Simpang TK Sungai Tarab, salamaik datang, silakan marapek samo ka dalam duduak kito. Tando tindak barubah, ndak baragi kain putiah, tando kito lai sabiduak sanakodo. Hai, hai. Hai. Bang Mandra, selamat datang. Ah, ka situ, Madok, ka situ, Madok. Ah, kaki, baa, kaki, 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 baa. Kaki Bang Chandra, baa. Kaki, baa, kaki. Sabanta, DJ. Dari Bang Mandra, papanjang lagi ka manampang DJ, ucapan bagoro samalam suntuak, tatumpang pulo salam untuak dunsanak nan basamo, sungguahpun kito badulu bakudianan. Dari Simpang TK ko baa caritonyo ko, masih di lua sajo. Marapeklah ka dalam. Samo di siko duduak kito. Abang, banting dedek bang. Babang Chandra, cekek dedek bang. Sudah lama babang tak cekek adik. Sudah lama babang tak banting adik. Pulang atuh pulang, dedek sudah rindu. Pulang atuh pulang, dedek minta dibanting. Cando iko, onde Iren dapek laki. Caliaklah onde Bang Donald bagoyang sajo. Babang Beni, caliaklah iko laki Reni. Bisa mandrak di Ampun, DJ. Pagi jo sanjo. Oh, bapak batanyo pulo Bang Mandra. Kalau iyo nan iko calon laki dek Kak Iren, baa caronyo Kak Iren bisa dikicuah pagi jo sanjo, lai ndak Iren pulo nan dikicuahnyo, pasannyo Bang Mandra. Lanjut. Dek Mandra, dangakan kini. Paparido nan kanduang ado tu patah pucuaknyo. Kok dikicuah bana dek Iren, cando iko laki. Samo-samo mangicuah, onde kayak Mandra pulo. Pulang atuh pulang, dedek sudah rindu. Pulanglah atuh pulang, dedek sudah rindu. Sedang sayang-sayangnya diriku engkau tinggalkan. Kau buat aku kecewa, merana karena cinta. Mengapa kau beri rasa bila tak menjaganya? Kau buat aku kecewa, sengsara karena cinta. Sabanta. Dunsanak kito nan baru tibo, baru sampai, kalau ndak salah, dari Tigo Batu, eh. Bang Martin, Bang Apis, Toke Taranak. Silakan marapek, samo ka dalam duduak kito. Salamaik datang. Hai! Bang Codot, selamat datang, Bang Codot. Ambiaklah dek sia, oi nan katuju, ambiaklah dek sia, ambiaklah dek sia, laki ko. Baci tungga, jaleh tungkek tabu, ado di siko, ubek lapeh, oi taragak, mandrak lai tibo. Dek mandrak, dangakan kini. Putra Paris, putra Korea, duduak sajo. Oi, Wan Edi, balain gurau kini. Saroman jo paparidu, maliek-liek nan kanduang sajo. Pulang paparidu, pulang. Nan gopuak godang manunggu. Pulang paparidu, pulang. Nan gapuak godang alah rindu. Op kiri. Oh, dari nyo Paparido, saketek pasan samalam kini. Dek ado nan kanduang di siko mangko Paparido sampai kamari. Dek kuek saruan pulau talonjak sampan di kualo. Dek kuek rang Sawalunto maimbau mangko Paparido sampai di siko, keceknyo. Naiak rang Sawalunto, Paparido dujuang pantun. Babang Codot. Ucapan bagoro samalam suntuak, tatampang salam untuak dunsanak nan basamo, manumpang ninjo ija lagu nan iko. Dari Bang Codot, sampaikan bana ka gunjainyo. Lanjut. Yo, Pak Haji Chandra. Nan dek ati Paparido tadorong sayang, jauah dakek dek uda basilau juo. Rancak niaik Paparido kito lansuangan. Badoso mato Bang Codot mamandangnyo. Pulang tu pulang, dedek sudah rindu. Pulang tu pulang, dedek pingin diidu. Hei, yo digoyang tu. Terima kasih dari Kampuang Baru jo rombongan kami lapeh suci muko nan janiah. Oh, dari Paparido, kato bajawek gan basambuik. Sungguahpun kini kito samo-samo takabek, samo-samo tapauik, nak sampai niaik di ati, buliah nak manjadi kasih jo sayang, samo-samo kito lapehkan nan jinak baa agak gienyo. Pasal rinyo Paparido. Paparido, oi danga malam ko, dek baputra, baitu pulo. Asa lansuang Paparido niaik malam ko. Bia nan jinak dek dilapeh sajo. Oi, nan dek Da Codot, oi, dek Da Wandi, oi, lai bagurau Da Bambang, oi, samalam ko. Sabanta, DJ. Dari Bang Codot, kalau citu agak genyo malam kini ka Paparido, barati Paparido ko tagak surang, pasan darinyo, oh, Bang Codot, tagak tali Paparido malam kini. Lanjut, Bang Haji Chandra. Dek Da Codot, tolong dangakan. Eli bakato dek Da Wai samalam ko. Nan sabalun Paparido ka tapak tangan. Nambek di kaku dek Da, Uda nan punyo. Masih ado peluang untuak Bang Codot iko, asa lai batarimo, oi sayang malam ko. Up, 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 kiri. Saketek pasan darinyo Bang Codek kabakenyo Eli. Bialah disarahkan bulek-bulek kabakenyo Papa Rido untuak maelo taronton puso nan iko. Sabab bala bito, kalau Bang Codek bukan namo bukannyo anggan, tanago lah mulai kurang, raso-raso ka jariah. Kalau Bang Codek nan ka maelo puso taronton Sawahlunto ko. Mangkonyo disarahkan kabake Papa Rido, eh. Ba Papa Rido, lai ka takawo ko? Lai manarimo Papa Rido ko? Kato mintak dijawek, gayo mintak disambuik ko Papa Rido? Ha. Ba Papa Rido? Kalau ndak manjawek Papa Rido, barati anggan pulo Papa Rido ko. Oh, sabanta, DJ. Oh, tarimo kasih Bang Codek kalau cito agak genyo. Sabalun Bang Codek manyarahkan, labiah dulu baniek Papa Rido. Kok ndak telo kapalonyo, ikuanyo ka dielo keceknyo. Pasan darinyo Papa Rido. Lanjut. Lanjut. Dek Bang Codek, dah tolonglah dangakan. Toke ayam dek uda baitu pulo. Rancak bajadi Papa Rido jo gapuak gadang. Indak salimuik dek dawai angek juo. Oi, nan lah bagurau apis, gurau lah baa. Oi, dek Da Martin, oi, kan lai tibo. Musang malam batanyo pulo Rendi. Kapalo musang malam, onde kanai apo? Tolong jawek, jawek kamari. Ampun, DJ. Oh. Dari Bang Apis, toke taranak Bang Martin Tigo Batu, papanjang lagu neko. Kalau buliah pintak jo pinto, tolong tikam pulo dek Anisa, eh. Cuma saketek pasan kabake Anisa, kok raso-raso payah badendang sambia mangasuah anak, tolong antakan anak kabake Bang Apis, keceknyo. Pasan dari Bang Apis, Tigo Batu, ah. Lanjut. Abang Apis kijo adek bang. Abang Apis sayang adek bang. Udah lama adek kena tijo. Udah lama adek kena sayang. Pulang Abang Apis, pulang abang sayang, pulang Abang Apis, kasuah anak yo di rumah. Abang Apis, ajo sayang den. Abang Apis, sinso adek bang. Udah lama adek ndak kena sayang. Udah lama. Up kiri. Mangkonyo baturuiklah Anisa sampai kamari dek Bang Apis. Bang Apis pulang karajo, baliak manggaleh taranak. Dicaliak anak dak ado di rumah, ruponyo Nisa baok pai badendang, mangkonyo turuik sampai kamari. Bialah sambia bagurau Bang Apis mangasuah keceknyo. Tolong antakan anak kabake Bang Apis. Bialah Bang Apis bagurau sambia mangasuah. Pasan dari Bang Apis. Abang Apis, dangakan juo. Denai kini Abang Apis, iyo bakato. Bukan Abang Apis, iyo pulang karajo. Abang Apis mancaliak bini nan kaduo. bana, banyak bana deh bininyo. Diana Gita pulo kini denai dijujainyo. Sabanta, DJ. Jan disabuik nan tak ado, jan dibaco nan tak tampak. Kalau khusus untuk malam ini, iyo surang Anisa rarumah dek Bang Apis. Sakali Anisa, tetap Anisa, takkan pernah jadi dua, haram jadi tiga. Keceknyo, bapahamlah tantang itu. Pasan darinyo Bang Apis, tigo batuah. Lanjut. Jikok baitu ndeh kanduang kecek Bang Apis. Oke, Rin. Darinyo Bang Codoik, bapasan kabakenyo Bang Apis. Ndak ado salahnyo ingek maingek dek kito sakawan sapagurauan. Kalau bakato tolong agak-agak, jan talonsong bana, jan tadorong amek. Sabab malam itu, dek mandanga Bang Apis, urang rumahnyo Anisa, caliak bunyi orgen lah malantuang ka mapai sajo, ndak sarancak sabalun Bang Apis tibo cako. Pasan darinyo Bang Codoik. Abang Apis dangakan denai bakato, denai bakato, oi malam nan ko. Di Manisa Bang Apis yo ka picayo. Op, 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 kiri. Oh, dari Putra Korea, Putra Paris. Nan partamo ucapan bagoro samalam suntuak, salam-salam untuak dunsanak nan basamo. Nan kaduo batanyo kabakenyo Bang Codoik. Baa kok citu Bang Codoik bapasan kabakenyo Bang Apis? Ha? Apo ko tukang orgen ko? Apak anak nan dikasua dek Anisa malam kini? Ha? Mangko dek ka balain pulo bunyi orgen, mangko babantuak-bantuak cimburu pulo tu DJ gitu keceknyo. Ma-WA pulo lah Anisa ka HP-nyo Tek Kadai. Tolong Tek Kadai katokan kabake pagoro nan datang, kabake nan basamo malam kini, kalau suami Anisa, apak anak nan dikasuanyo ko iyo Bang Apis, badan Bang Apis nan ketek tu, tapi nyo lah punyo anak jo Anisa keceknyo. Ah, dari Bang Codoik, Putra Korea, Putra Paris. Dek Putra Rao-Rao lai basaluang, ko nak saluang sajolah manyampaikan, ndak guno ka ditarangkan bana, keceknyo. Jan amuah Bang Apis sakali-sakali, cilok-cilok aja bisuak kan. Apis, baa caritonyo ko? Sakali-sakali ka dicilok juo? Iyo, iyo bana itu. Kok ndak bisa mintak elok-elok, ah, mancilok lai. Lanjut. Kini disarahkan padang ka juaro, naiak Anisa, sia bana apak anak nan bakasua malam kini ko? Bang Apis ko, DJ kito ko, atau ado yang lain? Oh, dari meja balakang. Kalau ciko agak ginyo mandanga pangakuan dari kawan-kawan, mohon maaf Anisa, talak tigo lansuang untuak Anisa, ndak bisa ditulak ansua lai. Pasan dari meja balakang, musang malam jo rombongan. Op, sebentar, DJ. Nde musang malam, jan agi je malu urang sakampuang lai, sabab malam itu lah takicuah di nan tarang. Ah, dek lah malu mangko bagi talak tigo, eh. Kok ndak caitu pasan dari kawan-kawan tadi ko, ka balangsuangan jo niaik lai ko mah. Pasan darinyo Putra Rao-Rao. Bang Codoik dek itu pulo. Musang malam. Ko tukang oyak ado nan perai ko. Tapi rancak jo tu model tu, musang malam. Soalnyo kalau jo anak dendang ko, talingo harus dituka jo kuali, mato tuka jo kalereang kan. Dari Putra Korea, Putra Paris, bapasan kabakenyo musang malam. Tapi rancak jo mah model itu, capek awak taunyo. Kalau indak ditaruih jo niaik jo anak dendang ko, awak harus banyak basaba. Sabab malam itu, talingo dituka jo talingo kuali, mato dituka jo kelereng, jantuang dituka jo basi, nak jan stroke ringan awak, keceknyo. Pasan dari Putra Korea. Lanjut. Darai bana denai jo musang malam ko. Abang Apis ganteng sayang-sayang, kan lai ado. Abang Apis kasuah anak kini ko. Jan lupo maagiah lanjonyo. Abang Apis sayang denai, Abang Apis, abang sayang. Tolong kasuah anak kini, apak denai nananang. Om, sabanta, pintak buliah kandak balaku, maju kiper ko mah. Iyolah punyo anak Apis ko ko. Bantuak-bantuak anak SMP je baru. Dari Bang Apis, didanga meja balakang mangaku pulo apak anak Anisa. Didanga meja di situ apak anak Anisa pulo. Kalau banyak apak anak Anisa, bararti lai kurang baban Bang Apis magiah balanjo mah, lai ditolongan dek kawan-kawan, keceknyo. Dari Bang Apis. Om, sabanta, sabanta. Iyo, patuik-patuik bana lah dulu anak ko Anisa, baru ditunjuak si apaknyo. Ko dicaliak-caliak dipandang-pandang bantuak Bang Codoik anak Anisa, baa kok Apis pulo ka apaknyo dari Bang Martin. Anda nampak dek Anisa, Bang Apis ko dari musang malam, dek tadanga Anisa manyabuik Bang Apis sayang, lah tingga-tingga tarompa dek bagagek ka mungko ko dek manuruik Anisa. Eh, Bang Chandra. Iyo, iyo di sinan ka tibonyo ka musang malam, kini lai tarompa nan tingga, sabanta lai nan lain-lain bisa tingga, ko amuah tarawa taloro beko lai mah dek nak mangajak Anisa juo. Pasal darinyo Putra Korea. Yolah, kito antikanlah sainggo iko lagu nan iko, sabab malam itu lah sangaik tajelo-jelo, lah panjang bana. Di lagu niko lah kito pacu lagi ko pulo kito bapanjang. Dari Bang Adi, salam istimewa untuak dunsanak sapaguruan kasadonyo. Bakandak lagu malam kini masih baorgen kito, Anak Tiwang. Dapek kartu, naiak etek kadai partamo. Sampaikan bana ka gunjainyo. Tatumpang salam dari Bang Adi untuak dunsanak nan basamo, indak basibak jo basisi, indak binggo jo bateh. Sabananyo baniaik ka Anisa mah.